ale przypomniało mi się, jak ostatnio jechał taki kapelunek trabantym, wracał i spotkał go patrol policyjny. Ten jeden policjant siedział w tej tak zwanej suce, a drugi podchodzi i padł: Farożu, słuchajcie, co wy tam wieziecie na przednim siedzeniu? Padł: no jak to co, boiler. Aha, proszę chwilę zaczekać. Poszedł do radiowozu, padł: Francek, jedzie Faroż, wiezie jakiś boiler. Co z nim robimy? Ten go: no nie wiem, tyś chodził na religię, a nie jo. U nas w Bielszowicach jest taką znaną historię, jak szł pogrzeb. A tak się złożyło, że ten pogrzeb był kompletnie narąbany, nie? Te, co nieśli ta truła, to nie wiedzieli, czy są w kościele, czy pierunie na pogrzebie, czy na dyskotece. Pierwszy z lewej kopnął w krawężnik, te dno się urwało, ten borok im się wysypał prosto na drogę. Oni nawet nie zauważyli, poszli dalej, nie? A z drugiego pogrzebu jechał karawan, tako nyska, i przejechali mu bez kark, nie? Jeden go: do Jorguś, hamuj, bo chyba my chopa przejechali. Patrzą do zadku, to chyba będzie nasz, bo mamy pusto. Wsadzili go do zadku, jadą, ale że byli kompletnie narąbane, przyłożyli w mur z jednostki wojskowej, a tam za murem stał wartownik. Kompletnie narąbany był, nie? I widzi, hop, mu leci bezprzednio szyba, przelatuje bez mur, ryczy 3 razy: stoj, w to idzie! Serią pod nich, hop, ryb leży, nie? A dopiero nie, chyba chopa zestrzelił. Jak kapral przyjdzie, na pewno jest przezywo, lepiej go przeciepna na zot. Przeciepnął go na zot bez płot prosto na druga. Tam jechał motocyklista. Kompletnie narąbany, nie? Dostał nim w klota, wyhamował, padł, chyba pasażera stracił. Wsadził się go na zadni zid, przypnął koplą, ujechał kilometr, go chyba za mocno ściągnął, bo nie dychał. Popuścił, jedna dziurka, jedzie dalej, padł, ale ten piorun całkiem nie dychał, zawierza go do szpitala wojskowego. Przyjechali do szpitala na ostry dyżur, wylos chirurg. Kompletnie narąbany. Padł na stół. Za pół godziny wyłazi chirurg całki skrwawiony i do tego smutnego motocyklisty padł: chłopie, nie martw się, masz szczęście, że trafił w moje ręce. Będzie żył. Prawdziwa anegdota o naszym zacnym biskupie, który zaczyna mszę święto go w imię Ojca i Syna i do kapelunka go jak było temu trzeciemu? Ze śląskiego zoo uciekły żółwie, znacie to? Nie? Uciekły żółwie. No dyrektor się tak znerwował go do pierunie, to jest niemożliwe, żeby żółwie uciekły ze zoo. Co wy sam robicie? Kto to jest za to odpowiedzialny? Kto te żółwie wypuścił? No tam go dają tamtym, co im tam ciepie ten futer, nie, mu uciekły, no. Dewejcie go tu. Przychodzi pracownik go do godejcie, jak to się stało, że żółwie uciekły? No, panie dyrektorze go do... Uciekły, no. No ale jak uciekły? No niesa im ten futer, otwieram ta klotka, suja, zaglądam, a one pit, to był moment. Ale muszę im dać się wyśmieć. Pod wicę o zwierzętach idzie podciągnąć też, jak przyszła taka babka do psychiatry. Ja to będzie zaraz o zwierzętach. A do: panie doktorze, temu mojemu staremu odbiło. Uwierzył, że jest koniem. Siodło nosi ten głupek na plecach, wędzidło w pysku, potkuł się. Docie mu to jakie lekarstwo. Padł: no to by go wyleczył, ale to jest bardzo drogo kuracja. Mocie na tyle pieniędzy. Toć, panie, on wczoraj wygrał Wielkopardubiczną. Wiecie na pewno, że rybiorze to tak umią przesadzać, nie? Ja znam jednego, co powiedział, że chycił taką ryba, że same zdjęcie 3 kilo ważyło. Nie? Jeden go do drugiemu: słuchaj, wczoraj chycił kapra 5 metrów, mierzony.
No nie, wygłupiej się jako 5 metrów, Kapernimo 5 metrów, to niemożliwe. Ja mam świadków przemierzone 5 metrów. Ten drugi godo, no, ja tam wczoraj ryby nie chycił, ale z wody wyciągnął Mercedesa. 33 rok, i jeszcze miał światła zapalone. Ten pierwszy godo, wiesz co, to ja ci spuszczam meter z tej ryby, ale zgoś te światło. Tak siedzę przy tym szynkwasie i mi przypomina się taki widz, jak kiedyś przyszedł taki hop, siednął się na takim stołku barowym, padł kelner 2,50. Jedna wypiął, a drugą wstawił pod stół i za chwilę wyciągnął ten kieliszek pusty, nie? I tak za trzecim razem ten kelner go do panie, co to tam jest, co ta gorzoła pije? Padł, jak to, co, zefel? Wyciągnął takiego małego hopka, nie? Postawił go, żywy hop, taki mały na szynkwasie stół. A dopiero nie, on zawsze taki podcie był, nie? On skąd, hopie? My razem w armii Andersa służyli. Sąd zatargał, działo na Monte Cassino, hopisko było, a potem wiesz, jak się ta armia rozwiązała, to my tak wędrowali po Afryce, trafiliśmy do takiej wioski. Zefel, jak się nazywała ta wieśka i żeś powiedział czarownikowi, że cię może w żyć bodnąć? Jak godomy o wojnie, to mi się zawsze przypomina opowieść niejakiego Hermałka z Wodzisławia, który służył w Kriegsmarine. Potem po wojnie już nic nie robił, no pił piwo i opowiadał anegdoty. Za te piwo oczywiście nie płacił. Godo tak. Jerunie, hopie, jak ja służył w Kriegsmarine, ja my płynęli szyfem, wiesz, po wodzie, a nadleciały amerykańskie te pierunie samoloty, a zaczły te pierunie dupać, wiesz, tymi bombami, to te pierunie, szyf rozpadł, pierunie wszyscy się potopili, te pierunie prawie ją ostał. Ja się go pytam, to czemu wyście ostali? A on go, no, pierunie, bo ja był prawie na urlopie. No, będziemy kończyć, bo się zda śmieją, wiesz? Słuchajcie, teraz powiem dobry widz. Wice się dzielą na dobre i przyzwoite, teraz będzie dobry. W Pszczynie na zamku, dawno temu, młoda królewna, wszystko napnyte, będą walczyć dwaj nieznajomi rycerze o jej ręka. To był Król taki turniej siedzi. rycerski. Turniej rycerski, dur, chopie, fany tam furgają, wiesz, koniom mięśnie drżą, nie? Piosek się przesypuje, fanfary, chopie, grają, już, i wiesz, już czekają, za chwilę ruszą. W pewnym momencie jeden rycerz do drugiego, ty ciulu! A ten drugi tak otwiera ta przyłbica, Dalibóg poznał mnie.